miinipildi rühmana on meil tulnud lasta ainult valgust. Seda siis paar korda oma liitlasvägede toetuseks. Ja on ta siis ülesanded enda jalarühmade toetuseks. Kui me erialast tööd ei tee, siis samamoodi nagu jalaüksusedki teeme enda vastu alas domineeris patrulle. Ma olen väga rahul oma meestega, et nad saavad hakkama nii miinipildio tööga kui ka jalaväelaste tööga. Ma leian, et miinipildurid on väga professionaalsed. Nad on täitnud oma rolli, pluss nad ka väga hästi jalaväetaktikat on omandanud ja viljelenud. Nii et minu poolt igati tunnustus neile ja jätkake samas vaimus.